Orang Malaysia ni dia suka cakap Indonesia. Malaysia mesti berani mengakui bahawa kita kena ubah bahasa kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama dengan kami di channel ini. Semoga semuanya selalu dirahmati oleh Yang Maha Kuasa. Oke, kali ini kami kembali mereaksi video yang mengulas tentang bahasa di antara kedua negara, yaitu Indonesia dan Malaysia. Ada sebuah video lawas dari negara tetangga yang sebenarnya membedah tentang kerjasama Indonesia dan Malaysia yang berhubungan dengan buku-buku sastra. Namun kehadiran seorang profesor ternyata mengungkapkan fakta yang berbeda, bahwa orang Malaysia memang senang menggunakan bahasa Indonesia, dan bahkan dia mengusulkan untuk membuat kamus bahasa di Malaysia dengan mengganti kulit, namun kosakatanya adalah kosakata bahasa Indonesia. Prof mungkin dalam konteks e-sastra itu sudah mengusahakan banyak. Saya ingin memberikan Prof, saya suka main dengan ini. Saya suka memberi tongkat sakti kepada tetamu-tetamu saya. Kerana dengan tongkat sakti itu, mereka tak perlu risau tentang sokongan political will, tak perlu risau tentang keuangan. Yang penting apa yang Prof mahu lakukan. Kalau tongkat sakti itu saya berikan kepada Prof, di mana Prof akan ketuk tongkat sakti ini supaya kerjasama Malaysia-Indonesia ini akan lebih diperkukuh? Saya nak dua perkara berlaku. Pertama, kita mesti menerima bahasa Indonesia itu sebagai bahasa rasmi kita. Untuk Malaysia, untuk Brunei dan untuk negara Indonesia juga. Tidak mungkin kita boleh rapat dengan Indonesia kalau kita terus bercakap dengan bahasa yang lain. Orang Malaysia ni dia suka cakap Indonesia. Kalau kita bawa di Jakarta, belum turun kapal terbang dia dah tak cakap Melayu dah, dia dah cakap Indonesia. So rasa bahasa Indonesia itu sangat universal. Jadi kita boleh terima. Sedangkan di Indonesia pun bahasa Indonesia itu sesuatu yang formal. Kalau saya pergi Yogyakarta, mereka tak cakap sesama mereka bahasa Indonesia, mereka cakap Jawa kan. Tapi bahasa Indonesia itu kita kena terima. Malaysia mesti berani mengakui bahawa kita kena ubah bahasa kita. Kita kena ambil kamus besar bahasa Indonesia itu, kita tukar kulitnya jadi kamus besar bahasa Nusantara. Kita kena cakap bahasa yang sama. Kita tidak boleh jadi hero kampung dalam suasana dunia yang sedang sangat maju sekarang. Oh, aku penulis yang hebat di Malaysia, tak ada makna. Kita kena bangunkan Indonesia, Malaysia, Brunei, South Thailand sekaligus. Sekaligus baru boleh menjadi. Ini untuk generasi yang akan datang. Dengan adanya internet, budak-budak kita sudah sangat familiar dengan bahasa Indonesia. Dan saya rasa perkara ini tidak mustahil. Di sekolah pun budak-budak dah cakap bahasa Indonesia sekarang. Kalau di Damansara, mereka juga cakap bahasa Korea. Korea. Kalau di Damansara tu mereka dibesarkan oleh bibit-bibit dari Indonesia. Kawan-kawan mereka orang Indonesia, jadi mereka bercakap bahasa Indonesia. So itu penting. Saya ingat kita kena beranilah buat langkah ini. Ambil bahasa Indonesia yang sedang dituturkan oleh 300 juta manusia itu sebagai bahasa kita. Orang kata mana identiti kita? Forget about identity. Ini dunia yang sangat besar sekarang. Dunia sudah ni itu yang pertama. Kita kena ubah bahasa kita. Yang kedua, kena ada banyak interaksi fizikal antara Malaysia dengan Indonesia. Kerajaan mesti bagi ITBM 100 juta setahun untuk menyokong kegiatan kita nak pergi Indonesia. Ini kita tak ada duit, duit kita sendiri. Kalau bagi jemaah akhir 100 juta setahun, something will happen. Kita boleh pergi ke Indonesia, orang Indonesia boleh datang kemari. Itu cara kedua untuk melaksanakan integrasi yang bagus ini. Terima kasih. Okey, dua. Kalau saya ada soalan-soalan yang banyak di situ, tapi dia akan membawa kepada polemik yang saya perlu 1 jam lagi. Tapi kawan-kawan wartawan ni dah geleng-geleng kepala banyak ni. Sila. Saya bila soalan tu timbul, saya tengok wartawan je, saya tahu. Silakan Hafizah. Assalamualaikum. Saya tidak begitu bersetuju dengan. Tak perlu begitu, tak setuju je sebut. Tidak bersetuju. Sebab saya melihat ada kepentingan di situ. Maksudnya tadi Prof bercakap, Prof ada satu syarikat yang di Indonesia untuk menterjemah buku. Jadi saranan tadi nampak begitu sedikit berkepentingan lah, dan tidak nasionalis. Di mana kepentingannya? Sekarang saya ada masalah sebab saya kena terjemahkan buku kan. Kalau saya tidak melihat kami sebagai
orang komersial lah. Di Indonesia pun kita buat e-sastra management enterprise bukan syarikat kami tahu. Itu milik kawan-kawan kami di Indonesia. Kita buat di Malaysia, mereka buat di Indonesia. Bukan saya punya syarikat itu. Cuma kami sister company. Misalnya, ini buku dari buku puisi orang Patani ni. Saya yang uruskan, kawan saya di Indonesia terbitkan. Macam ni lah. Kita nak kerjasama. Ini kita pergi Patani, orang Patani tak boleh baca. Sebab mereka belajar bahasa Melayu dengan Jawi. Mereka tak boleh baca ini. So, kita ambil satu bahasa yang common. Kalau tak, kita tak akan pergi jauh. Kita akan statik seperti ini. Kemudian pada pihak lain ada juga beberapa video yang mengungkapkan hal yang sama terkait makin trennya bahasa Indonesia di negara jiran. Kecenderungan yang saya kira tidak sihat lah akhir-akhir ini ialah para pemimpin kita suka sangat mengambil istilah-istilah daripada Indonesia. Okey, sekarang ni saya tak faham. Memang salah kita nak pakai bahasa Indonesia. Oh, kalau macam tu tak. Kenapa orang Malaysia suka ngomong bahasa Indonesia? Pertama, bahasa Indonesia tu mudah untuk dipahami dan gampang itu berinteraksi dengan orang lain tuh gampang. Misalnya kita keluar negara juga, turis kita tuh bakalan ngomong bahasa Indonesia, nggak ngomong bahasa Melayu itu. Dan kedua, aku terpengaruh dengan sinetron, jadi aku bisa ngomong bahasa Indonesia karena sinetron. Dan kenapa aku suka ngomong bahasa Indonesia? Karena ketularan sama sinetron itu. Oh my god! Wow! Bagaimanakah TikTok boleh menjadi medium penyebaran bahasa Indonesia dalam kalangan masyarakat kita? Mohon penjelasan. Terima kasih atas soalan yang sungguh bernas, Saudari Nisa. Tapi sebelum saya menerangkan bagaimana TikTok ini boleh menjadi medium penyebaran bahasa, izinkan saya untuk terangkan serba sedikit tentang apa itu penyebaran bahasa. Jadi berbalik semula pada soalan, iaitu bagaimana TikTok ini boleh menjadi satu medium penyebaran bahasa Indonesia kepada masyarakat di Malaysia, terutama dalam golongan pelajar. TikTok ini merupakan media sosial yang mempamerkan video-video pendek. Daripada data yang dikumpulkan, kalau boleh kita lihat pada skrin, telah ditunjukkan seramai 58.1% responden kita, iaitu daripada 105 orang pelajar Universiti Malaya telah memilih TikTok sebagai media sosial, aplikasi media sosial yang utama yang mampu menyebarkan pengaruh bahasa Indonesia dalam masyarakat tempatan. Seperti yang anda semua tahu, YouTube merupakan satu medium atau aplikasi yang membolehkan seseorang itu untuk menonton video yang berdurasi panjang. Dan selalunya video-video yang berdurasi panjang ini adalah dalam bentuk filem ataupun drama-drama yang berseries. Jadi kalau kita lihat masyarakat di Malaysia, terutama sekali pelajar Universiti Malaya, selalunya dalam YouTube ni mereka akan menonton sinetron yang biasanya episodnya lebih kurang 100 episod. Selain itu, melalui YouTube juga, mereka juga boleh mendengar kompilasi lagu Indonesia yang popular. Oleh itu, pada pendapat saya, itulah merupakan satu alasan yang mana pendedahan yang lama atau panjang itu menyebabkan tersebarnya bahasa Indonesia. Okey, baik. Terima kasih kepada Saudari Nisa. Jadi, pada pandangan saya, muzik atau lagu dapat menjadi faktor kepada penyebaran bahasa Indonesia dalam kalangan pelajar Universiti Malaya kerana kebanyakan lagu Indonesia ini menggunakan bait-bait lirik yang dihasilkan secara jujur dan tulus daripada hati, kemudian terus disampaikan melalui sesebuah lagu. Secara umumnya, golongan influencer ini adalah golongan yang berpengaruh dan mampu untuk menyebarkan pengaruh bahasa mereka dalam kalangan pelajar di Universiti Malaya. Apa sahaja yang dilakukan oleh golongan influencer ini akan diikut-ikut dan pelajar juga akan terikut-ikut dengan apa sahaja yang mereka lakukan. Hal ini termasuklah dari aspek bahasa. Golongan pelajar, terutama pelajar Universiti Malaya,
senang terikut dengan aspek bahasa yang dituturkan oleh influencer ini. Benda-benda tular atau trend baru di media sosial sering bermula dari Indonesia. Seperti yang kita tahu, drama Indonesia ini memang daripada dulu lagi telah banyak disiarkan di siaran TV di Malaysia. Malah sejak beberapa tahun yang lepas, Astro sendiri telah menyediakan satu saluran khas untuk rancangan televisyen dari Indonesia saja. Jadi kalau sesiapa yang meminati drama Indonesia, mereka boleh membeli saluran tersebut untuk menonton drama-drama khas daripada Indonesia. Kita ni dibesarkan dengan drama dan sinetron daripada negara jiran. Mungkin bukan semua, tapi saya pasti ramai yang menonton drama-drama Indonesia sewaktu mereka kecil. Nah, terlepas dari hal tersebut, ekspansi bahasa Indonesia ke negara jiran dapat dikatakan ada peran penting dari media sosial, filem ataupun sinetron dan juga melalui lagu-lagu dari Indonesia. Kemudian ada juga kreativitas dari konten kreator ataupun influencer Indonesia yang memviralkan konten-konten media dari Indonesia sebagaimana yang diakui oleh netizen negara jiran sendiri. Dan di pihak lain ada juga peran tenaga kerja Indonesia sehingga hal ini akhirnya membuat resah orang tua maupun pemerhati bahasa Melayu di negara jiran. Bila pergi ke Indonesia, dia cakap dalam bahasa Indonesia. Bila orang Indonesia datang ke Malaysia, dia tukar kepada dialek Indonesia pula. Lepas tu beli orang bukan Melayu, tak boleh cakap Melayu dengan baik. Dia juga nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Inilah dia satu-satunya bangsa yang pelik dan tak ada arah tuju. Bangsa apakah itu? Ya, sudah bukan rahasia lagi bahwa perkembangan bahasa Indonesia di negara jiran sangat masif. Selain kehadiran para pekerja migran Indonesia di Malaysia yang secara tidak sadar juga mengajarkan bahasa Indonesia. Faktor lainnya juga adalah perkembangan teknologi informasi yang ikut mempengaruhi mindset sebagian warga negara Malaysia untuk menggunakan kosakata-kosakata bahasa Indonesia. Dan bahkan dialek serta logatnya juga mengikuti dialek Indonesia. Ya, itulah tadi beberapa video yang mengungkapkan fakta tentang perkembangan bahasa Indonesia di negara jiran dan secara tidak sadar menjadi tren di kalangan orang-orang muda Malaysia. Oke, terima kasih atas waktunya menonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.